Yes, omurebi witu wa Nkore Media TV wasiiba ota ori ota itwe kunuya twasimbwire. If you're there at home, you're just missing a lot. We are already here. Welcome on Sunday Prot. Of course, eriho ni programu yawe erikuba eriho buri Sunday shaha 11 z'omwabazyo. Hano yari Nkore Media TV. Go to YouTube, go to Facebook, go to Instagram, go to TikTok. Follow us, be part of us, always enjoy this show. Niho tukubonera abaserebu bacakarira nkaye twashemererwa nkaye kandi obwire obwingi ningashi most of Sundays, every Sunday nituza kuba nitukikorera hanuya henyine ahari Mbarara sa Branch Sundays ningashi the Mbarara Branch Sundays hanuya rooftop launch ahari ibiri hanuya wanotambura okuza Masaka niho tukuba nitukorera. Line up ni mpango munonga tonight. Eriizooba branch y'eriizooba eine line up y'amaani. Twineho Star Cent and Red, twineho Rithan MC, Kunan MC, DJ Alberto Sky, DJ Sky n'abandi bingi abariho eriizooba tonight. Nk'oku mukuza kubireeba twaza kusimbura. Of course, nyeta Beyazini ze DJ Serebu wa Mbarara ninda Izera ikara yahikire aha n'abandi abahikire aha bingi. Baby Dosh niwe host speak events ariho aha n'abandi abariho. Mwenu eriizooba nekuba eri party y'amaani munonga munonga munonga. Eki oine okukora, ija otwegaiteho tucakare niiwe wakyetegyereza. Eyo eriizooba DJ Alberto 43 Effect DJ. Nyenda nkuhereze ba host ningashi host wa party yitu y'eriizooba ei tukuba nitukusyaho buri Sunday. Bamweta DJ Alberto 43 Effect. Wagwan papa. Wagwan Rastaman. Ndi steady, ndi steady. Hey. Turi omu party yawe. Hey. Omuntu ari omu ka yaferwa ki, naferwa ki orikuba atiizire omu party egyo sha? Oh, na what is that not aferwa ki? Because the Mbarara branch, we represent the town and we give you a vibe but you don't get in a week. Hariho omuntu atakafunaga chance y'okuhika aha rooftop ninga kwija omu branch. Ni birungi ki eby'okubaasa kumugambira kugira ngu aine kwija akabifuna? Ekyokubanza kya byona, we have a collection of entertainers, entertainers barungi munonga, and we usually spice it up. Tuhindurahinduramu, tureeta aba Kampala, tureeta aba Kigezi. Men, muza kufuna vibe nungi munonga. But toshemere kusigara muka because egi ni different arrangement kuruga aha bar ezindi. Yeah. Eriizooba twine line-up eha? Line-up y'abantu abu twine eriizooba niyo? Eriizooba twine headliners abagyenyi abariho Star Cent and Red. Duo erikukiza amaani omu Western Uganda and they are big. Last time bakapulinga off a big show and it was a success. Nibo bari aha eriizooba. Twine Star Cent and Red, twine Jose, twine Kunana MC, twine MC Rachel, twine DJ Banks, MC Lithan, Alberto 43 Sky. It's a big party. Sorry for the accident, by the way, tube tutakakubwine kugira ngu Yeah, yeah, konka ndiyo ningira and I'm actually soon We getting miss you on decks, we miss you on decks. Neri zone nza kugezaho nzizaho. Hey. Alberto, Alberto, nobasa kuhamiza abantu kugira ngu party yitu nibaguma bagifuna Nkore Media every Sunday. Every Sunday Nkore Media omumwazo saa 11 Mbarara branch neza kuba neba live. Buri episode ei tukukora this week nimuza kuba mugireba Sunday erikukurataho. So mwebale munonga Nkore Media, by the way, it's a blessing. Serebu wa Mbarara bari nanye ninza kwesibaho mbe serebu. Yebale, I wanna tell DJ Alberto 43 DJ to invite you, call everyone outside that come and be part of this party tonight. Now, now. Yeah, right now if you're watching this, make sure you come through. Let's have a good time. And this week, ejeje rukwata maje itoriyo no reberi izoba. Zakwati in a lineup nungi munonga. Zakwati in a guests from Kigezi. Zakwati in a hall DJ, DJ Steve Ra. It's going to be a beautiful party. Yeah, well, Oriyo sebo. Yaho je nogamba ki muganda wanje? Tinyine rwari. Yes. Turiya Nkore Media abarebi bakutureba bariyo kwe nibenda kumanya niwo. Amazina mbanyeta Edwin Agawa, also known as Speaker. Nibyo tukumanye eryo. Erya Speaker and the director wa Speak Events. Yeah. One, I went to atandikira Mbarara branch Sundays. Bari abantu munonga times buri Sunday nibaburabura kandi tukaba omwanya guri different guri aheeru ya town kakye kugira ngu abantu bafune vibe different. Nikyo kushanga na line up ei twine ya Mbarara branch Sundays ni mpango so that abantu bafune that vibe. So what could be the lineup today kugira ngu omuntu ari omuka amanye ngu nyine kwija omu party akuba arayina eriyo n'eyakabi? Eshaha egi twineho two guest DJs. It's a duo DJ. Star DJ na Red. Tukora party ei batiire Nkole Place, so that's why we are inviting them. Nabo batuhereza vibe egyo ei batiire Nkole. And young DJs, but who are very good. So that's the reason they should come over. Always, every Sunday, we have a guest DJ, we have a guest DJ or a guest MC. So that is why we need to branch. Yes. Yeah. Thanks so much, speaker. Kandi katu expecting a party neko very fantastic tonight. DJ Star Saint and Red. Wasibota sebo. Asibaje wasibota. Ndi kurungi. Nani. What should we expect from you tonight? For the time that ever since we left our event, we have not been working anywhere. So we've been doing some more research, amplifying on our talent. So just massive performance. Just yeah. Anyway, kurika show, kurika show. Batereza mwebale kutwajira. Thank you very much abakureba Nkore Media. Mwebale ekimukora nekyamaani, mwebale kwagira abojo bato. I love what they are doing for the Western industry. Nza kutungula industry yaitu. Every Sunday we are always here for the branch. You can come through and happen. Yeah, all right. Ochatureba ari Nkore Media TV. Katuri omu Sunday branch hano ya program nibagita Sunday Prot ari Nkore Media TV. Twagwa abachakaze. He came to have fun. Anyway, how are you, papa? I'm good, how are you? I'm good. Ori butereva ari Nkore Media TV. Yeah, thanks Yeah. for having me. Amazina gawe? DJ Brizo. DJ Brito. Yes. DJ Brizo? Brizo. Brizo. Yes. I hear you from City Lounge. Oba Yeah, City Lounge. Yeah. Yes. Ochatureba ari Nkore Media TV. Twina Kachiga nikundi kumweta but is Kunana MC. Kunana MC harochi harochi. Anyondi steady ndio mudu yendongo. Ori omudu yendongo Yeah, nikureba. yeah, man. 2016 show etuhuba. Eh. Man, Erika yashire. Yeah. Only 2 weeks. I know. Yeah, today is Sunday, Mbarara Branch Sundays. I'm your host today. Yeah. Tuineho our DJs Vince, Twaleta Stars and DJ na Red as our guests for tonight because every single Sunday, tuba twine guest DJ ni guest MC. Oruchatureba ari Nkore Media TV Sunday Protana the Mbarara Branch Sundays a rooftop launch. Of course DJ Banks ni wali omuchomejesha and I'm walking into Cerebral Wambarantine of Savage Martin Fashion is yankora ko wano nga wondaba. Ndina nyimbi. Tukube mukwao, tukube mukwao. Choino manya toine ya chama, choino Adoro ngasiruruo. Superstar. Yeah man, is there like a wagwan? Fresh clear wagwan there. Ori steady. Steady nyo. Abwati nojo mu Sunday branch nkejesha. Nija kuchakara mwana uri akasente kanje byose tubyanguye. Uja kuri akasente ka. Wachimanya bro. Ori omuyimbi abwe nchaha hariho baserebu bingi niwo uja. Ah ni unaka tugano baserebu bingi kugira ngo tunyumirwe buramu wachenga ya. Steady mnonga. Ori clear. Mnonga mnonga. Are you having a good time? Yeah man, yeah man. Izina ryawe? Zina ni Rhymes Promotions. Kabulijo. Ekiriyo nikibahegesha aha ya Sante Branch. Turiyo nitunyumirwa. We are having a good time. Yeah, ninkureba. Yeah man. Abariyo nibagezaho kureeta talent ya Kigezi bakagita on the top. What does it mean this one? Akanikamanyisa chicho. Nikaranga like nokulanga event. Konka ejesha hori nohura you having you comfortable you having fun. Yeah. Omwe n'omuntu ari omuka yaferwa ki? Yaferwa bingi having a fun. So akapanda akanikamanyisa ngu tukore tuta. Mwiche 2016 aha Dahisba. Ori serebu. I know. You know. Mutwe ari okwe ebiwaferwa byo nibingi konka ekyakubaho today nanga ekyakureetera obutabaho today kitakuzibira kubaho tomorrow. Parties zikiriho nyingi. Tomorrow I myself ni money hosting a hook up Monday aha Yaga Lodge. Wotabasa kwija nobasa kwija aha Yaga Lodge. Orwakashatu tukuba turi aha Kosia Hotel pool party nobasa kwija. Ebiro 8 tuza kuba twaruga pool party tuza kuba turi aha Asante Bar Omuluka ya Festino basa kwija. Ebiro 16 tukuba turi aha Hit Bar Omu kunaana MC experience mbwenu party zo zikiriyo nyingi kwonka waaba wagira ekyakuteganisa today we are sorry for that kwonka kyakitariho yega kuhagira abantu kuba niiwe ogwo omurimo ogu orikukora nigwenda ba kasitoma na naitwe kunuya nituba nitukwetaaga In other words, we will have a lot of parties. N'amazima zo ziriho. Wewa, thanks so much, Sonko Pro. You're doing a great job in Western Uganda, by the way. Mwebare kusiima mazima nanye ninsiima kuba nimunsiima nimwe mukunyongyera amaani kwongyera aha kinkukora. Ah, wewa, mbwenu omuntu ori omuka otiije eri izooba otakahikire aho egyo eshaaha yafeerwa ki? Yafeerwa bingi muchomo, music nungi so n'ebintu bingi munonga na n'okuhavinga fun kuba oine bataahi baawe around haine embeera oku erikuhindukamu waaba oine stress waahika nk'aha waashanga oineho abantu bataahi baawe okashemererwa noogaruka omuka ekintu kitebeekaine. Yeah, I see. Iwe nka Kwezi Photography, what can you tell people outside there? So ekirikubaasa kubashaba n'okugira ngu buri Sunday bagume bahike aha Mbarara Brunch Sundays. Kwezi Photography for the best photography, videography n'ebindi. Yeah, mazima. Savage niwe nyine aha camera kandi abacakaze bari aha nibecakarira, they are having fun, nimbareeba nimubareeba naimwe. Of course turi aha aha Sunday Brunch, Sunday Protari Nkore Media TV, turi aha nitucakara. Ori steady bro? Eh, ndi steady bro. Nimbareeba wabashanyaraza. Eh, nabashanyaraza abankore media TV na n'abandi abantu bona bambara branch nabashanyaraza. Ori aho omu VIP. Eh, yo mu VIP turimu tuhavinga fun nyine. Amazina gawe? Banyeta Linda K. Blogger, actually the dopest blogger in Mbarara City. Ah, n'obusinge bwo. Izina ryawe? Unity. Muri aha nimucakara. Mbora mbora. Nimurya sente. Eh. Ati nyowe nanywa ki? Anoza kunywa ka Guinness karoa. Kari kano ebyokunywa biri aha meeza. Nanye ntumise. Yeah. I'm your boy Beyazin ZJ Serebu Wambara Beyazin ZJ. Off Savage ari aha kamera off Martin Fashions niwe akunkoraho ekikumba eki mukureeba njwire niwe arikukikoraho DM Swaga Spa Accessories ari omu Kisenyi niwe akuba ariho.